Dele la mano al que está a su lado Geef de hand aan degene naast y u dígale, en zeg por ti, voor jou, por los tuyos voor jouw y dierbaren por tus en familiares. voor jouw familieleden. Alguien diga amén. Durante la Segunda Guerra Mundial, que se celebró entre el año 1939 y finalizó en el año 1945, Tijdens de Tweede Wereldoorlog die plaatsvond in 1939 tot 1945, hubieron más de 70.000 personas que participaron de la guerra, waren er meer dan 70.000 man die a quienes deelnamen se les llamó objetores de conciencia. aan de Tweede Wereldoorlog en zij werden objectoren van bewustzijn genoemd. Se les llamó objetores de conciencia, o sea, objetar, Objectoren, estar en dit contra, wil zeggen dat zij er tegen waren, no apoyar. dat zij niet steunden. Se les llamó objetores de conciencia porque ellos no estaban de acuerdo en quitarle la vida a otra persona. Omdat ze het niet eens waren om het leven van een ander te ontnemen. Ellos no tenían otra opción que ir a la guerra, Ze hadden geen andere optie dan naar de strijd te gaan, de oorlog. pero aunque usted no lo crea, Maar ook al gelooft u het fueron niet, desarmados, ze waren niet bewapend. fueron a prestar un servicio, Ze waren ontwapend pero sin armas. naar No de oorlog gegaan. utilizaron nunca un medio para quitarle la vida a otra En persona, gebruikten nooit een ander middel om het leven te ontnemen van een a ander. pesar de que estaban poniendo en peligro la suya propia. Ondanks dat zij zelf in gevaar kwamen hierdoor. Esto afectó a un joven, digamos, campesino en los Estados Unidos llamado Desmond II, En dit had invloed op Desmond Doss. quien por sus convicciones cristianas Door zijn christelijke overtuigingen disfrutaba de una pacífica y placentera vida, genot hij van een vredevolle leven. pero se interrumpió cuando tuvo que presentarse para el ejército de los Estados Unidos. Maar plotseling veranderde dit toen hij naar de Verenigde Y a Staten pesar werd de ser geroepen om una te strijden. contextura delgada, En ondanks dat hij dun was, no fuerte, niet zo sin sterk, preparaciones del ejército, zonder voorbereiding, fue asignado a un batallón werd hij gelegd bij een troep y viajó en ging hij con el reizen. ejército de Estados Unidos y participó En ging deelnemen de la invasión a Japón. van de invasie in Japan. En base a su vida, Door zijn leven Mel Gibson hizo una película maakte Mel Gibson een film que se llama die heet Dame uno más, Señor. Geef mij nog één Heer. Trata la historia de Desmond II, Het verhaal van Desmond Doss, este joven deze jonge delgado, man, enclenque, de contextura débil y que era la burla de todo el een ejército, dunne jongen die bespot werd door het hele porque él leger, estaba comprometido solamente con salvar vidas, omdat hij alleen toegewijd was aan aunque levens pusiera en redden. peligro la de él. Ook al zette hij zijn eigen leven in gevaar. Desmond II rescató Desmond más II de 70 personas. Heeft meer dan 70 mensen gered. En esa emboscada de la que él participó, Waar hij uit deelnam, los japoneses lo estaban esperando waren de Japanners op hem aan het wachten. e inmediatamente empezaron a matar soldado tras soldado. En ze begonnen soldaat na soldaat te doden. Los soldados que eran de élite, que se habían preparado para ir a la guerra, De soldaten die zich hadden voorbereid om naar de oorlog te gaan, adivine qué, kan je eens raden, salieron corriendo por sus propias vidas. vluchten voor hun eigen Mientras levens. que Desmond Terwijl Desmond se internó en medio de la balacera y Midden. empezó a rescatar uno tras otro. in de strijd kwam en één voor één ging redden. 75 personas se cree que salvó. Er wordt geacht dat hij Él solo 25 y sin mensen arma. zeggen, Heer, geef De mij uno a uno logró rescatar más de 70 personas. één na één heeft mij meer dan 70 mensen Fue geholpen. condecorada con la medalla del honor. En hij kreeg een eremedaille. Y es que todo buen ganador de almas Elk zielenwinner goza de una gran satisfacción geniet van een grote voldoening cuando después que él ha sido salvado, wanneer nadat hij verlost is, ayudar a otro hij een a ander salvarse. helpt om verlost te worden. ¿Tiene sentido lo que estoy diciendo? Begrijpt u waar ik het La over heb? más grande de todas las satisfacciones del mundo De grootste voldoening van de wereld consiste bestaat en ayudar a salvar a otros. uit een ander te helpen. Pablo decía de sí mismo: Paulus zei over zichzelf: Señor, te doy gracias Heer, ik dank u por tenerme por digno y Omdat ik als ponerme en el ministerio. waardig wordt geacht en ik in de bediening mag staan. Eso es una gran satisfacción. Dat is een grote Eso voldoening. es un gran gozo. Dat is een grote vreugde.
Una medalla lo simboliza. Een medaille symboliseert Sirve het. de simbolismo, de honra. Is een symbool van eer. Pero no se compara en absoluto Maar wordt niet al vergeleken gozo, met de vreugde, a la paz, met de a la vrede, bendición, de zegen, a la dicha de genoegen que se siente die je voelt cuando usted colabora con Dios wanneer je bijdraagt met y de ve que Heer en otra persona en ziet dat een ander Dios obra salvándolo, God verlost. restaurando su hogar, Dat het gezin bendiciendo a wordt sus gesteld, hijos, de kinderen worden sanándolo, gezegend, hen geneest, liberándolo de opresiones bevrijd demoníacas. van duivelse oppressies. Alguien puede decir amén Kan conmigo. iemand amen zeggen? Todo buen discipulador goza de una gran satisfacción al llevar otros a Jesucristo. Elk goede discipelmaker geniet wanneer anderen tot de voeten van Jezus Permítame komen. compartir con ustedes acerca de los rasgos de un buen ganador de almas. Staat u mij toe om te spreken De un over de discipulador. karakteristieke eigenschappen? Les invito a abrir sus Biblias conmigo en el libro de Gálatas, capítulo 4, versículos Van een 19 y goede 20. discipelmaker. Galaten 4, 19 en 20. El libro de Gálatas, capítulo 4, versículos 19 y 20. Galaten 4, 19 en 20. El apóstol Pablo habla de ellos diciendo: hijitos míos, por quienes vuelvo a sufrir dolores de parto hasta que Cristo sea formado en vosotros. Quisiera estar con vosotros ahora mismo y cambiar de tono, pues estoy perplejo en cuanto a vosotros. Hijitos míos, por quienes vuelvo a sufrir dolores de parto hasta que Cristo y solo Jesucristo sea formado en ustedes. Mijn lieve kindjes, voor wie ik bid, zodat Christus in jullie gevormd wordt. Todo buen discipulador, Elk goede discipelmaker. todo ganador de almas, Elk goede mens die goza de zielen una wint, gran satisfacción geniet van een voldoening. al llevar a otros a Jesucristo, Wanneer hij of zij al anderen brengt tot cuidarlo, Jezus. al amarlo, al protegerlo, Wanneer je voor hem zorgt, el hem ser liefhebt, parte, colaborador de en Dios samen met God werkt, para que otros sean bendecidos. zodat anderen gezegend worden. No hay placer en este mundo que Er pueda is compararse. geen groter genoegen die je kan vergelijken Eso met lleva a dit. Pablo en este caso En dit brengt Paulus a pagar el precio que haya que pagar, om de prijs te betalen die te betalen moet a worden. sufrir el dolor que haya que Om de sufrir, leed te lijden die hij moet a hacer lijden. el sacrificio que haya que hacer, Om de opoffering te doen die hij moet tan doen. solo para que otros conozcan lo Slechts que él ha zodat conocido. anderen kennen wat hij heeft gekend. Y es que parte de la salvación del creyente, Deel van de verlossing van de gelovigen. no estoy diciendo que para usted ser salvo tiene que evangelizar a otros, Ik zeg niet dat om verlost te worden je een ander moet evangeliseren. pero es imposible uno Maar het is disfrutarle la om bendición, te genieten van de zegen, el gozo, la paz con de Dios vreugde, de vrede met God y ver a otros perdidos en anderen verloren zien y no ayudarle. en hen niet Eso es helpen. imposible. Dit is onmogelijk. Podemos decir que la salvación We kunnen zeggen dat verlossing pareciera exigirle lijkt a alsof todo el que ha sido salvo eenieder die que verlost ayude a is, que otro se salve eist zodat también. anderen ook verlost Tiene worden. sentido lo que estoy diciendo. Begrijpt u waar ik het ¿Le over parece heb? lógico Klinkt het logisch? que si usted ha sido salvo, Als u verlost bent, lo normal es het normale que is ayude a dan otros a salvarse? dat u anderen helpt verlost te worden. Así que permítanme hablarles acerca de los rasgos que identifican a un buen discipulador. Dus sta me toe om te spreken over de A karakteristieken un buen ganador de eigenschappen van een almas. goede discipelmaker. Porque si usted ha gozado de la bendición, Want als u hebt genoten si usted ha van de sido zegen, ungido, se ha sido enviado a predicar el Evangelio, als u gezalfd bent, gestuurd bent necesita om het evangelie saber te prediken, moet u weten ¿cuáles son las características, welke de karakteristieke eigenschappen las zijn, señales de tekenen que identifican die identificeren a un buen ganador de almas, een goede a un zielenwinner, buen discipulador, un Een buen goede discipelmaker. pastor, een goede herder, para que voorganger, si no las tiene, las cultive? zodat als u die niet hebt, Ore u por kunt ellas, ontwikkelen. Señor, dame. U bidt en zegt, Heere, geef Úsame mij, para la gebruik gloria de mij tu nombre. voor de glorie van uw naam. Primer rasgo, Eerste eigenschap. número 1. Nummer 1. El primer rasgo es un dolor empático. Een empathische pijn. Dolor empático. Empathische pijn. No es lo que dice Pablo. Kijk wat Paulus zegt. Hijitos míos, por quienes vuelvo a sufrir dolor. Mijn kindjes voor wie ik pijn lijd. Permítame definir la palabra empatía. Sta me toe om het woord empathie te Todos definiëren. ustedes la usan. U gebruikt die.
Y es cierto que yo entiendo Het is waar dat ik begrijp cómo la definen muchas veces. hoe het vaak gedefinieerd wordt. Muchos definen la palabra empatía con ponerse en los zapatos del otro. Velen definiëren het als je plaatsen in de schoenen van een ander. Yo creo que se le va a olvidar todo lo que yo le enseñe, Ik geloof dat u alles zult vergeten wat pero ik esto zeg, no se le va a olvidar. maar dit niet. Y yo como lo único que quiero es enseñarle, En het enige que wat no se ik le wil is je olvide. onderwijzen. Empático entonces Empathisch is ponerse en los zapatos del otro. mij verplaatsen in de schoenen van een ander. Pero la palabra empatía Maar het woord empathie es más poderosa que eso. is krachtiger dan dit. Etimológicamente la palabra empatía Etymologisch gezien betekent empathisch en quiere decir in. dentro. Y patos, En patía, pathos, pathia, quiere decir sentimientos. wil zeggen gevoel. Empático es meterse dentro de las emociones y del dolor del otro. Empathisch is dus in het gevoel van een ander komen, in de pijn van een ander. No es solo ponerse en los zapatos del otro. Niet alleen in de schoenen No es verplaatsen. verlo como el otro lo Het ve. is niet de dingen zien No es zoals de tener la ander het ziet. percepción que el otro De tiene. perceptie hebben die een Es ander sufrir heeft. lo que el otro está Het is sufriendo. lijden wat een ander lijdt. Y el apóstol Pablo En apostel Paulus se dirige a los Gálatas, richt zich dus a la iglesia de Galacia, diciéndole, tegen de mensen in Galaten en zegt: hijitos míos. mijn kindjes. La palabra en griega que utiliza ahí Het Griekse woord hier es gebruikt la palabra teknia, is het woord teknia, de donde viene la palabra, o viene de la palabra teknon. waar het woord teknon vandaan komt. Hijitos recién nacidos. Mijn kindjes, Son pasgeboren. niños recién nacidos. Het zijn pasgeboren Y lo que el apóstol kindjes. Pablo nos está enseñando En wat es apostel Paulus ons leert, cómo un creyente debe de tratar a los otros. is hoe een gelovige moet omgaan met een Y eso es ander un secreto gelovige. muy poderoso. En het is een krachtig geheim. Porque ¿saben ustedes cuál es la causa de los conflictos dentro de la iglesia? Want weet u wat de reden is van de conflicten in een gemeente? Y algunos se preguntarán, ¿pero no son todos santos en la iglesia? En sommigen vragen zich af, maar ze zijn toch allemaal heilig? ¿Hay problemas? Zijn er erg Le problemen? voy a decir cuándo hay problemas. Ik zal u vertellen wanneer er problemen zijn. Cuando nos tratamos del uno al otro como hermanos. Wanneer we elkaar behandelen als broers en zussen. Déjeme llevarlo al plano familiar. Staan we toen met in de familiegedeelte ¿Quién de te ustedes plaatsen? tiene un hermano, una hermana, más o menos Wie de van su jullie edad? heeft een broer, een zus, ongeveer ¿Alguna van vez jullie peleó leeftijd? con su hermano, Heeft u ooit ruzie gemaakt con su hermana? met uw broer of uw zus? No, algunos me dijeron, no, yo Sommigen zeiden nunca, nee, nunca. nooit. Nunca ha habido ni un sí ni un no. Nooit is er een ja of een nee. Han habido muchos sís Vele y ja's muchos en nos. vele nee's. No uno, Niet één. son muchos. Vele. ¿Y qué decía papá o mamá? Yo En wat zei recuerdo papa mis en problemas mama? con mi hermana. Ik herinner mij mijn problemen met mijn Mi zus. mamá me decía, ustedes son el uno para el otro. Mama zei, jullie zijn voor elkaar gemaakt. Solo tengo una hermana de padre y Ik heb madre. maar een zus. Así que me decían, usted solo la tiene a ella y ella solo lo tiene a usted. Ze No zei, peleen. Jullie hebben alleen elkaar, dus vecht Porque niet. los hermanos Want de broers no pelean. maken geen ruzie. Eso en definición Dit per definitie. suena bonito. Pero en la realidad, Klinkt mooi, maar in de realiteit, ¿quién se puso mis zapatos? wie heeft mijn schoenen aangetrokken? Y ese t-shirt que me costó tanto. En die t-shirt die zoveel kost. Ya me lo da. Het is nu al kapot. Cualquier parecido con la realidad es pura. Het klinkt een toeval. El apóstol Pablo nos está enseñando un principio. Apostel Paulus leert ons een principe. ¿Quiere usted ser de bendición para los demás? Wilt u een zegen zijn voor een ander? No los trate como hermanos. Behandel ze niet als broers en zussen. Porque a nosotros nos enseñaron que los hermanos no pelean. Want ons is onderwezen dat de broers Pero en los zussen hermanos a la geen verdad ruzie pelean maken. muchísimo. Maar ze maken veel ruzie. Pablo nos dice, Paulus zegt, traten a los demás ga met de rest como om sus hijos. zoals Y uw no como kinderen. cualquier hijo, sino como uno recién nacido. Een pasgeboren Con kind. el tacto. Cuando Zo. nacieron mis hijos, yo no lo quería ni cargar. Met die zorgvuldigheid. Ik Yo wilde pensaba, mijn me voy a kinderen quedar con oppakken. un bracito en la mano. Ik dacht, ik ga met een arm Se in mijn veían hand tan blijven. tiernos. Ze zagen er zo Señor, lief yo uit. decía, Heer, zei ik, me los quiero comer. ik wil ze opeten. Y ahora digo, ¿por qué no me los comí? En nu zeg ik, waarom heb ik ze niet opgegeten? Hello. Hello. Todo el que se rió sabe de lo que yo estoy hablando. En ieder die lachte weet waar ik het over ¿Verdad heb. que sí? Debí comérmelo Ik también. moest ze opeten. ¿Ah? Si usted quiere ser un buen discipulador, Als u een goede discipelmaker wil zijn, trátelos como Ga met sus ze propios om. hijos. alsof ze het uw kinderen Hijitos zijn. míos,
tecnia, Mijn lieve kindjes, Tecnia, hijitos, por quienes vuelvo. voor wie ik opnieuw... Dígame, el dolor no sucedió una vez. De pijn was niet alleen maar 1 keer. Si usted no lo sabe, se lo voy a decir. Ik zal het nogmaals zeggen. El dolor de un papá y de una mamá De pijn van een moeder en een se vader inicia con el parto. begint met de bevalling. Y a veces antes del parto, En soms voor de bevalling. las noches sin poder De dormir. nachten waarin je niet kunt ¿De slapen. qué lado va a poner la barriga? Waar legt u de buik? Las náuseas, Misselijkheid. las convulsiones, las hormonas, los diferentes cambios De hormonen, de veranderingen. de la anatomía de la mujer, cómo cambia y cómo afecta también al hombre. Hoe de vrouw verandert, hoe dit effect heeft op de man. Pero se inicia Maar het begint hasta que, totdat. no hasta que muere el hijo, hasta que muere el papá y la mamá. Het eindigt totdat de ouders Porque no se sterft. supone nunca que los hijos mueran primero. Want nooit zou je denken dat de kinderen Porque eerst si un hijo doodgaan. llegara a morir primero, Want als een kind eerst el sterft, dolor se intensifica. wordt de pijn alleen maar erger. Por quienes vuelvo, Voor wie ik weer, damas y caballeros. van wie ik opnieuw, Si no fuera por ese sentimiento, esa emoción tan rara, tan extraña, tan indescriptible llamada amor, als het niet was door dat gevoel, liefde, ¿quién quisiera tener hijos? wie zou dan kinderen willen krijgen? Pero es una gran satisfacción, Maar het is een grote es voldoening, una gran bendición een grote que Dios te zegen, confíe la vida de alguien. dat God u het leven van een ander Hay algo que toevertrouwt. te lleva a amar el conocimiento, Het is iets la dat u brengt percepción del amor. om lief te hebben, om de liefde Mejora te cuando uno es begrijpen. padre o madre. Beter dan wanneer je Está ouder conmigo. bent. Yo pensaba entender el amor de Dios. Ik dacht dat ik de liefde Cuando van yo God fui begreep. padre, entonces yo dije, si Dios me ama más a mí, En toen ik Mire, vader werd, dacht ik, als God meer van ahora mij houdt, entiendo dan begrijp ik por qué Dios envió a su Hijo Jesucristo. waarom God zijn zoon Jezus Christus Porque stuurde. amar a un hijo Want een kind le liefhebben produce gozo al Padre. produceert vreugde. Cuidar a un hijo le produce gozo, satisfacción. Vreugde, voldoening. Es un placer extraño, no es carnal, es un placer espiritual. Het is een genoegen. Amar a geestelijk genoegen. alguien Iemand liefhebben por quienes vuelvo. voor wie ik. Ese dolor Die se pijn inicia en la begint concepción, en el parto, Bij de bevalling. pero durará toda la vida. Maar het zal het hele No leven será lang un duren. acontecimiento, Het zal niet een será gebeurtenis un zijn, evento. maar een Es evenement. más, será un proceso desde que nace hasta que usted muera. Een proces vanaf het moment dat geboren wordt totdat u sterft. Se sufre, Je lijdt. pero todo buen discipulador Maar elke está dispuesto goede discipelmaker a sufrir el dolor, is bereid om de pijn a te pagar el lijden, precio, de prijs te a betalen hacer el sacrificio. en het opoffering te doen. Dice, por quienes vuelvo a sufrir dolores de parto. Voor wie ik opnieuw in barensnood ben. Ay, el que no ha parido no sabe lo que es eso. Degene die niet heeft gebaard weet niet wat het is. Los que hemos parido, Degene die hebben gebaard. yo he estado en los 3 partos de mi esposa. Ik ben bij de 3 bevallingen geweest van mijn vrouw. ¿Ustedes creen que yo no parí con ella? En u denkt dat ik niet met haar ging bevallen? Ella me sostenía a mí. Zij moest mijn hand vasthouden. Honestamente, Eerlijk waar. yo cuando vi, yo dije, no, esto es imposible. Toen ik het zag, dacht ik, dit is onmogelijk. Miren, hay una fórmula como tratar de medir el dolor. Er is een formule om de pijn te kunnen meten. Se llama la DEL. Het heet de DELL. DEL. Y dicen ellos En zij zeggen que el cuerpo humano es capaz de resistir hasta 45 DEL. dat een lichaam tot 45 DEL kan Pero que aankomen. una mujer puede sufrir, Maar dat een vrouw o sea, que en un parto tijdens een el bevalling dolor puede llegar hasta 59 DEL. de pijn kan komen tot 59 DEL. Si el cuerpo humano solo puede resistir 45 Als het lichaam alleen 45 aan y en kan. un parto puede llegar a 59, En bij een bevalling komt het tot 59. ¿entiende usted lo que Pablo está diciendo? Begrijpt u dan wat Paulus zegt? Hijitos míos, Mijn kindjes, por quienes vuelvo van wie ik a sufrir opnieuw como si estuviera pariendo. in barensnood ben. Porque cuando uno ve a alguien que uno está llevando a Cristo, Want wanneer je iemand ziet die tot cuando Jezus uno komt, ve la necesidad del mundo wanneer je de nood van de wereld y ziet, uno ve que sus hijos espirituales en je ziet dat de geestelijke no kinderen crecen, niet groeien,
no se zich niet desarrollan. ontwikkelen. Usted ve la puerta por donde están y ellos están chocándose con una pared, sangrándola por la U ziet frente. de deur, maar u ziet dat ze Y usted tegen de quisiera muur agarrarlo aankomen. por detrás y decirle, la puerta está En u aquí. zal ze willen nemen en zeggen de deur Pero no is puede hier. hacerlo porque viola su voluntad, viola su libertad. Tegen de vrijheid Se ingaat. intromete en lo que usted no puede. U doet iets wat niet kan. Entonces solo le queda algo. En dan kunt u alleen maar iets Parir de nuevo pero en doen. oración. Opnieuw baren, maar dan in Parir gebed. delante de Dios. Voor God. Orar en silencio. Bidden. Ayunar en silencio. Terwijl u zwijgt. Y eso se produce con una carga, con un dolor tan En grande. het begint met zo'n Pablo dice, vreselijke es igual pijn. que como una mujer cuando está Paulus pariendo, zegt net als een vrouw que die puede aan het llegar baren hasta is, los 59. die tot 59 Hijitos míos, pijn kan komen. por quienes vuelvo a sufrir Mijn kindjes como van wie ik dolores de opnieuw parto. in baresnood Y yo ben. oro en esta tarde En ik bid para que esa carga, zodat die last ese amor de Dios Die liefde van inunde nuestras vidas in ons leven para komt. cuidar a los creyentes nuevos, Om te zorgen voor a de los amigos que gelovigen, aún no conocen al Señor, de vrienden die con la de Heer niet ternura, kennen, met de con la liefde, delicadeza, de vriendelijkheid, con el amor de de un liefde padre a su hijo recién nacido, van een vader voor zijn que está pasgeboren dispuesto kind, a sufrir el dolor bereid om de pijn te una lijden. y otra vez, Keer op keer. aunque ese dolor sea tan intenso, Ook al is die pijn aunque zo nunca intens, se agradezca, ook al wordt aunque het nooit nunca bedankt, tenga con qué pagarse, ook al heeft u nooit pero que esté iets om mee te dispuesto, betalen, que el amor de Dios maar bereid inunda vuestras vidas, dat de liefde van llene God vuestras mentes y corazones jullie harten y que el vult. poder de Dios sea con de ustedes. kracht van God met u Alguien mag puede zijn. decir amén. Vamos, denle fuerte el aplauso al Een Señor. applaus van de Heer. El segundo rasgo, De tweede karakteristieke eigenschap la segunda característica de un buen discipulador van een goede discipelmaker es una desesperación agónica. is een agonische wanhoop. Es lo que dice Pablo. Wat zegt Paulus? Pablo dice en el versículo 20, estoy perplejo, Hij zegt in vers 20, ik sta perplex. estoy anonadado, Ik sta perplex. estoy sin palabras. Zonder woorden. ¿Cómo ustedes, Hoe kunnen jullie, después que yo llegué con el Evangelio, nadat ik met dit evangelie que kwam, escucharon el Evangelio de Jesucristo, dat jullie het evangelie hebben que gehoord van Jezus aceptaron la Christus salvación, que gustaron del Espíritu Santo, en de verlossing hebben aanvaard, se han descarrilado? toch een andere weg op zijn gegaan? Pablo dice, yo no lo entiendo. Paulus zegt, ik begrijp het niet. ¿Cómo abandonar los caminos del Señor una vez que lo conocí? Hoe kan je de wegen van de Heer verlaten als je die hebt gekend? ¿Cómo? Hoe? ¿Por los placeres del mundo? Door de verlangens van de wereld? Oiga, es interesante. Het is interessant. Nadie se sienta aludido, por favor. Voel u niet aangesproken ¿Me alsjeblieft. permiten hablar de la comida? Sta me toe om te spreken over het eten. ¿Sabe usted cuánto se disfruta el sabor, el placer que producen los alimentos, cualquiera que sea? Weet u welke genoegen het brengt wanneer je Sea chocolate, helado, eet? Is het chocola pero of ya a algunos se le ijs? está saliendo la baba. Por favor. Honestamente a mí se me hizo boca la agua. Eerlijk waar. ¿Cómo es? Sorry. Agua a la boca. No es lo mismo. A esta altura de juego a uno se le desconecta la lengua del cerebro. Pero ¿sabe usted qué tiempo? Weet u hoeveel tijd? Menos de 5 segundos. Minder dan 5 O seconden. sea que cuando usted se come un rico brownie Dus wanneer u een brownie eet con helado de vainilla, met vanille-ijs, puesto al horno, el brownie calientito, dat brownie net uit de y oven, usted se lo pone en la boca, en u zet het op uw mond, usted lo disfruta 5 segundos. geniet Porque er es 5 mientras está en el seconden van. paladar. want het is Porque terwijl cuando het va is. por el exófago, usted Want ya wanneer no die le sabía nada. slikt, dan proeft u niks. Ya. No hay placer. Er is geen genoegen. El mundo, De wereld, el pecado. de zonde. Pablo dice, ¿cómo después que alguien conoce al Señor, Paulus zegt, hoe is het mogelijk dat iemand nadat hij de Heer heeft gekend, abandona los caminos del Señor? toch afstand neemt? Y para Pablo era tan confrontante, tan doloroso, Voor Paulus was dit zo pijnlijk, que vemos zo a Pablo haciendo confronterend, una de las declaraciones más fuertes que hizo en todo su ministerio. dat we Paulus zien een verklaring doen die het hardst Pablo was se van heel zijn atrevió bediening. a maldecir Hij vervloekte pocas veces en todos los libros que
Pablo escribió, In alle brieven die Paulus schreef, lo vemos maldiciendo algo. zien wij Pero en esta zien we hem ocasión, iets vervloeken. dice, miren, si alguien Hij zegt, predica als otro iemand evangelio, een andere evangelie si aún predikt, un ángel del cielo zelfs een engel van de hemel, viniera y le anunciara un evangelio diferente que el de een Jesucristo, evangelie zou aankondigen el anders dan tal Christus, sea anatema. laat hem dan vervloekt zijn. Eso es lo que él dice. Dat is wat hij zegt. Pablo estaba perplejo, Paulus stond perplex, estaba sin palabras. zonder woorden. Así que él dice, Dus hij zegt, hijitos míos, mijn kindjes, por quienes vuelvo a sufrir dolores de parto, voor wie ik weer pijn lijd, hasta que, totdat, hello, hello, ¿sabe hasta cuándo será nuestra labor? weet u tot wanneer ons werk zal zijn? No será una vez. Niet één El keer. problema sucede muchas veces porque nosotros compartimos el evangelio y queremos que la persona decida, ahora, right now, Het ya. probleem is dat we het evangelie delen en willen dat de persoon onmiddellijk kiest. Pero el apóstol nos enseña, Maar de apostel leert ons, será hasta. het zal zijn tot. Lo voy a intentar una vez, Ik zal het één keer proberen, 2 veces, 2 keer proberen, 3 veces, 3 keer, 4, 5, 4, 5. 70 veces 7 todos los días si fuera necesario. 7 elke dag als het nodig is. Hasta que Cristo, Totdat Christus, no yo, niet ik, sino Cristo, maar que Christus Cristo sea formado gevormd wordt in en las u, vidas de los demás. in het leven van anderen. Hasta que Cristo sea formado. Totdat Christus gevormd wordt. Esa es la meta. Dat is het doel. La labor no se termina Het werk eindigt niet. hasta que uno los vea Totdat je ze ziet en la presencia del Señor. in de aanwezigheid van de Si un Heer. día parten primero, Als zij eerder heen gaan, que sea para ir a la presencia del dat het Señor. is om naar de aanwezigheid Pero van que de si Heer yo te gaan. parto primero, Maar als ik als eerste ga, yo les puedo decir, les espero. ik jullie kan zeggen, ik verwacht jullie Les daar. espero en el reino de los In het cielos. koninkrijk der Yo estaré hemelen. allí Ik zal daar zijn, esperando por op vosotros. jullie aan het wachten. Tengo una amiga Ik heb een vriendin, desde muy jóvenes. Fue la iglesia donde yo me congregué con 14 años. vanaf jongs af aan toen ik 14 jaar oud was. Mi mamá ya vivía en Estados Unidos para entonces, así que la mamá de ella yo la tomé prestada Mijn también. moeder woonde in Verenigde Staten, dus Así ik que nam fue haar como moeder una als mijn madre moeder. también. Ze was als een moeder voor mij. Lamentablemente yo no estuve para la muerte, Jammer genoeg was pero ik esta er niet mujer voor de dood. influyó tanto en mi vida. Maar deze vrouw had zoveel invloed in mijn leven. Siendo mujer, su paternidad espiritual sobre mí, Haar geestelijke vaderschap over mij. cómo me cuidó Hoe ze voor mij y zorgde cómo me corrigió a en veces. mij corrigeerde. A veces me rompió, Soms brak pero era ze una mij. mujer de oración. Maar het was een vrouw van gebed. Fue afectada por un cáncer Ze kreeg kanker. y ya en el lecho, En toen ze al op bed lag Ya aan en het el lecho. sterven. amiga de la pastora, mi amiga, Vriendin ahora es van más amiga de pastoren. la pastora que mío, eso es la verdad. Ya no me escribe a mí, ya solo le escribe a la Nu is ze meer pastora. vriendinnen met pastoren dan van mij. Pero su testimonio siempre lo guardo conmigo. Maar haar getuigenis bewaar ik altijd met Porque mij. ella era muy joven cuando la mamá partió. Want ze was heel jong toen haar moeder Y le stierf. pregunté, ¿cómo fue? En ik zei, hoe was het? ¿Cómo fue tu despedida? Hoe was je afscheid? Dice, todos estaban en la habitación En ze con zei, we ella. waren allemaal in de slaapkamer. Ella había sido el dolor de cabeza. Zij was hoofdpijn geweest voor haar moeder. Dice, cuando yo escuché Ze zei, toen ik hoorde, un momento de silencio, pensé que een ya moment van stilte, dacht estaban ik, orando y estábamos esperando. O Dios hace un milagro y la we waren aan het levanta. bidden. Of God doet een wonder en laat haar opstaan. O el Señor se la lleva. Of de Heer neemt haar mee. Y ella me dice, yo me acerqué En ze zei, ik kwam bij haar. y metí tan solo la mitad de mi cara. En slechts de helft van mijn gezicht. Y ella en ese mismo momento En op dat moment abrió los ojos opende ze haar ogen. y nos encontramos ojo con ojo. En onze blikken vonden elkaar. Y entonces me dijo a mí, En ze zei, levantó sus manos, ze hief haar handen op. estamos en victoria. We zijn in overwinning. Y no sé de dónde sacó fuerzas En ik weet niet waar ze kracht vandaan y me haalde. señaló, En ze wees naar mij. estamos en We victoria. zijn in overwinning. Estaba diciendo, te espero. Ze zei, ik wacht op je. Yo parto con el Señor. Ik ga heen met de Heer. He corrido la carrera, Ik heb de strijd pero yo he gevochten, vencido. gerend, maar ik heb overwonnen. Esta leve tribulación que destruye mi cuerpo Deze tijdelijke
no detiene la manifestación de la gloria de estar en la presencia del Stopt de Señor. glorie niet dat deze moment aanwezig La is salvación in no es zijn. tan solo para acá, Verlossing is niet tiene un alleen voor hier. impacto de vida eterna. Het heeft een impact in eeuwig Hasta que Totdat Jesucristo sea Christus formado. in jullie gevormd wordt. Alguien puede decir amén. Kan iemand